Ua tsaug rau hnub no uas peb rov qab los koom Vajtswv txoj lus. Ua tsaug xwb Tswv Xob ces kom kuv los coj peb hnub no. Peb yeej coj tau ntev xwb, koj tau zoo coj tau 20 lub xyoo, ces kuv coj tau 24 lub xyoo, ces wb coj tau 44 lub xyoo. Ces zaj no sawv daws yeej paub tag ntau kawg li lawm. Es ua tsaug rau cov xib hwb hluas, no rau cov xib hwb hluas los coj, ces yuav pib qhia kom cov hluas to taub txog hais tias lub neej ntseeg Vajtswv yog dab tsi yog. Yog li hnub no kuv xav coj peb los saib Vajtswv txoj lus thiab tham qhov me ntsis. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 1 nqe 1 txog nqe 5, hais tias tag los lawm xib hwb Tswv Xob twb nyem los lawm, peb yeej paub hais li no tias Vajtswv txoj lus yog txoj tsim ntuj tsim teb. Txoj lus ntawd ciaj sia, txoj sia ntawd ua kom neeg muaj sia nyob. Ces txoj lus ntawd los yug ua neeg, los yug kom neeg pom thiab neeg paub Vajtswv. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv me nyuam, peb tus Vajtswv, peb thov qhuas koj thiab ua tsaug rau hnub no uas koj siv me nyuam lub sij hawm los coj koj txoj lus hnub no, thov koj nrog nraim peb es kom peb to taub yam uas hnub no peb kawm. Peb ua koj tsaug tuaj siv Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Yog li no, peb xav, Vajtswv txoj lus yog lub hwj chim, yog lub hwj chim ntawd yog Vajtswv txoj lus. Txoj lus ntawd yog tsim ntuj tsim teb, tsim ceeb tsheej thiab tsim ntiaj teb, tsim dej hiav txwv thiab tsim neeg. Tom qab neeg huam vam nyob mus puv ntiaj teb, yog txoj lus ntawd yog txoj tsim. Txoj lus ntawd thiaj los yug ua neeg rau neeg pom. Thaum txoj lus ntawd yog ib lub zais muag ntawm Vajtswv, rau qhov thaum Vajtswv los rau lub ntiaj teb ntawm no, mas lub ntiaj teb ntawm no yog hav iav. Do dej do cua no ces yog hav iav na. Hav iav li hav iav, dej tsis khov, av nyias nyob nyias, sib xyaw ntxaws, pob zeb tsis los khov ua ib pob, sawv daws nyob ua ke. Vajtswv thiaj kom tus ntsuj plig ntawd mus ncig xyuas lub ntiaj teb no, mus mus los los, ua cas thaum qab taug Vajtswv pom lub ntiaj teb no ua cas yuav ua do dej do cua hav iav zoo li no. Vajtswv thiaj hais tias, txoj lus lub hwj chim cia li los mus tsim lub ntiaj teb no kom khov thiab kom ruaj kom tau. Tom qab ntawd lub ntiaj teb thiaj sib sau, av thiaj pib tawm tuaj, dej thiaj pib qhuav, tej pob zeb txawm pib tawg tawm zom zaws tuaj. Thaum sib sau ua ke lawm, mam li pom av tawm tuaj. Tom qab ntawd Vajtswv mam li hais tias, zoo no thaum muaj av lawm, peb yuav ua li cas rau cov av no? Peb yuav tsum tsim neeg. Vajtswv mam li tsim neeg. Tus uas tsim neeg ntawd yog leej twg? Tus uas tsim neeg ntawd yog Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus yog leej twg? Yog Vajtswv lub hwj chim. Vajtswv lub hwj chim yog qhov twg? Yog daim blueprint es nws pom hais tias yog kuv muab ua tau li no yeej yuav zoo, nws mam pib qhov ntawd tuaj, nws mam pib qhov ntawd tuaj. Yog li ntawd, thaum peb pib tej no tag lawm, ces peb thiaj paub hais tias Yexus yog Vajtswv lub hwj chim. Yexus yog Vajtswv daim hom phiaj. Yexus yog Vajtswv txoj lus. Yexus yog tus tsim koj tsim kuv, tsim peb txhua tus. Yog thaum peb tsim peb txhua tus lawm no, txoj lus ntawd yuav ua li cas es peb thiaj paub txoj lus ntawd los nyob thiab los tshwm sim los rau tib neeg pom? Yog li peb thiaj paub mas, thaum Yexus los yug rau hauv no lawm tau 2024 lub xyoo lawm. 2024 lub xyoo yog Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no. Yog thaum Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb no ua ntej ntawd, peb xav txog ob peb yam. Hnub no kuv xav kom coj peb los saib cov khoom plig no, cov khoom plig no. Ua ntej peb yuav los saib, kuv nug nej hais tias, nej puas paub cov khoom plig no zoo li zoo xwb los phem li phem xwb los sib xyaw? Sib xyaw. Ok, sib xyaw. Muaj ib tug niam tsev nws yuav khoom plig rau nws cov me nyuam, ces nws tsis xav txog, nws tsis xav lwm yam, nws xav tias nyaj sawv daws xav ib yam, ces nws txawm yuav tau ib pob ntoj hoob nab toilet paper ua khoom plig rau nws ib tug nyab. Ces thaum lawv sawv daws los muab thuav saib tag, ces tus nyab pom nws pob khoom plig yog toilet paper. Tus nyab chim los txog niaj hnub nim no. Yog niam pog saib tsis taus tus nyab, yuav toilet paper. Tiam sis lub ntsiab tiag, toilet paper koj puas siv? Siv. Tej yam khoom zoo zoo koj puas siv? Siv. Txhua yam yeej siv tiag, tiam sis muaj tej cov nyob hauv yog tsis zoo, tej cov zoo. Vajtswv txoj lus qhia nyob tom Yelamis tshooj 33 nqe 15 mus mas nws hais li no. Tom ntej tuaj mus hais rau Yelamis tias, Yelamis, kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav xaiv huab tais Daviv ib tug xeeb ntxwv los ua vaj ntxwv kav kuv haiv neeg Yixalayees. Rau qhov Daviv yog ib tug uas mloog kuv lus, mas kuv yuav xaiv nws ib tug xeeb ntxwv sawv los. Yog li ntawd thaum tus xeeb ntxwv ntawd los lawm mas peb yuav tau khoom plig. Thaum tus xeeb ntxwv ntawd los lawm mas nws hais li no, peb tau tus xeeb ntxwv ntawd los ua vaj ntxwv ntawd mas tus xeeb ntxwv ntawd ncaj ncees rau lub ntiaj teb, ncaj ncees. Tus xeeb ntxwv ntawd nws yuav los ua muab txoj kev thaj yeeb coj los rau neeg taug, thiab tus xeeb ntxwv ntawd yog ib pob khoom plig uas yuav muab rau neeg kom neeg pom Vajtswv. Tus xeeb ntxwv ntawd nws yuav los muab txoj kev hlub coj los rau tib neeg, cov uas paub kuv. Yog li ntawd tom qab ntawd Vajtswv thiaj li los hais rau ntawm Yaxayas tshooj 7 nqe 14 hais tias, tus xeeb ntxwv ntawd nws muaj ib lub npe hu ua Imanues. Lub npe Imanues yuav nrog koj nyob, Vajtswv los nrog koj nyob. Yog li thaum peb pom li no peb thiaj paub hais tias tus Imanues los lawm tiag, los lawm tiag. Ces nws pib nqa tej khoom plig coj los pub rau sawv daws. Hnub no kuv xav kom peb nkag siab hais tias ntau tus peb tsis nkag siab, peb tsis xav tias yog khoom plig, tau peb tau Christmas ces khoom plig peb mam los. Peb tos li ntawd, peb xav li ntawd, peb coj li ntawd, peb tua li ntawd. Tiam sis Vajtswv twb pub khoom plig rau koj ntau kawg nkaus li, koj tsis nco qab los? Koj tsis nco qab, koj tsis nco qab tej khoom plig uas Vajtswv pub rau koj. Qhov khoom plig uas zoo tshaj plaws yog Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb ntawm no muab pub rau koj. Cov tib neeg uas paub Yexus los yug rau hauv lub ntiaj teb, cov ntawd yog cov tau koob hmoov. Cov ntawd yog cov muaj feem thiab cov pom txoj kev thaj yeeb, pom txoj kev ncaj ncees, pom tej yam khoom zoo uas Vajtswv pub rau koj koob hmoov. Ntau zaus Vajtswv twb pub koob hmoov rau koj muaj tub muaj kiv, tiam sis tej tub kiv ntawm koj muaj ntawd nyob rau hauv cov khoom plig ntawd muaj pob phem thiab muaj pob zoo. Koj muaj ib sob me nyuam uas Vajtswv pub rau koj lawm, yeej yuav muaj ib ob tug nyob hauv mas ntau zaus koj twb tsis xav yuav. Tiam sis ho muaj ib ob tug mas, I'm surprised, nej tus puav tau cov lub fais rau xya caum txhiab, nej tseem tos khoom plig qhov twg? Nej puas zoo siab, nej puas qhuas nej cov me nyuam hais tias Vajtswv pub rau koj es tam sim no kuv tau txais? Lossis nej hais tias tej nyuag no xwb? Tiam sis muaj tej tus tsis muaj tub muaj ki lawv ntsa ntsa thov Vajtswv quaj qw tsis lab li. Yog li ntawd thaum Vajtswv pub qhov khoom plig no los rau koj, koj muaj niam muaj txiv, koj muaj tub muaj ki, koj muaj xeeb leej xeeb ntxwv. Ntau zaus kuv peb hais rau kuv poj niam hais tias koj niam, hnub twg koj yog xeeb ntxwv tuaj ces koj npaj ua npaj no txhij kawg laiv. Nws tias npaj, rau qhov nws cov me xeeb ntxwv ces yog nws cov qhua tshwj xeeb. Tuaj txog mas zaub qab los muaj, sausage los muaj, nqaij qaib los muaj, kua dis los muaj. Ob, ces koj ua ntau tag mus na, mas tus no nyiam noj sausage, tus no mas ho nyiam noj nqaij qaib kib, tus no mas ho nyiam noj zaub, tus no mas ho nyiam noj txiv lws tsib no ces nws mus yuav tib si coj los cia rau ntawd. Mas nws tuaj txog mas tuaj tshwm plaws xwb mas, my baby, my txiv lws tsib, come here no xwb na yog. Ces tev tsuag tsuag xwb mas nws zaum ib sab mas nws tev txiv lws tsib rau noj. Tej ntawd yog koob hmoov ntawm Vajtswv pub los rau peb. Vajtswv pub los rau peb. Yog li thaum peb tau tej hmoov phem ne, thaum peb tau tej hmoov phem ntau zog peb muaj tib tug me nyuam xwb los tsis tsim txiaj li. Tsis tsim txiaj li. Ua laib ua coog koj twb tsis xav pub nws los tsev, tiam sis yog koj tus, tsis yog lwm tus, leej twg tus. Kuv hais li ntawd tsam siab nej xwb. Koj muaj ib tug me nyuam laib tiam sis kuv muaj ib tug me nyuam doctor, koj yuav life insurance 100 txhiab, kuv yuav 100 txhiab thiab. Koj puas kam koj tus me nyuam ua laib nkaus xwb ces muab koj qhov insurance transfer rau kuv tus me nyuam tub doctor? No, kuv cia kuv tus me nyuam laib yuav. Tab koob hmoov na, koj puas tig rov qab mus nrhiav koj tus me nyuam no, lossis koj tias tus no cia tuag mus na? Vajtswv tsuas pub ib zaug xwb, tsis pub ob zaug, tuag lawm tsis sawv. Yog li tej koob hmoov no thiaj nqis los rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Yog tau koob hmoov no nqis los yog li cas? Yauhas tshooj 3 nqe 16 hais tias Vajtswv hlub lub ntiaj teb, Vajtswv hlub neeg, Vajtswv thiaj tso Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv thiaj tso Vajtswv tus Ntsuj Plig uas yog Yexus tom chiv keeb los yug rau hauv neeg, los yug kom neeg pom, yug kom neeg paub, yug kom neeg paub txawj xav, los yug nyob hauv koj lub plawv. Es tam sim koj puas qhib koj lub plawv rau ib qho rau Yexus los yug rau hauv, lossis koj hais tias tsis yog no? Yog thaum koj qhib koj ib qho hauv koj lub plawv rau Yexus los yug rau hauv, koj yeej yuav txaus siab hlo rau tej khoom plig uas Vajtswv twb faj rau koj lawm. Tej khoom plig peb tau txais qhov ntawm no ib vuag dua xwb, nws yeej nyob tsis ruaj tsis qhov. Ntau zaus kuv yuav, kuv coj kuv ob tug me nyuam tub xeeb ntxwv, me nyuam tub ces nej yeej paub tias ntshaw ntshaw lub fais li yog. Kuv coj mus yuav tej lub remote control tib si rau, coj los siv tib pliag xwb. Tam sim tseem tshuav ob lub tawm tsev nkawd tsis tuaj kov li. Ua cas neb tsis kov? Koj yuav khoom plig rau lawv lawv ntawd. Kuv poj niam wb tias, yog li ces txhob yuav lauj, yuav los lawv yeej tsis, lawv tsuas saib tib pliag ntawd xwb. Tiam sis yog koj cia Yexus los yug rau koj, yuav nyob mus ib txhis. Qhov nyob mus ib txhis yog li cas? Hnub Yexus los yug rau koj lawm, koj muaj txoj kev thaj yeeb. Yus tej niam txiv txawj sib hais lus, yus cov niam txiv tub nyuag sawv daws txawj sib hais lus, txawj sib hlub. Lawv cem los tsis mob yus, yus cem los tsis mob lawv, peb thiaj li txawj los ua lub neej no. Vim rau qhov Vajtswv twb los yug rau koj, ces thaum yug rau koj lawm ces koj muaj txoj kev thaj yeeb, koj muaj txoj kev haum xeeb, koj muaj txoj kev ua phooj ywg nrog koj cov me tub me nyuam. Nej paub, kuv pom ib tug niam tsev nyob teb chaws Los Tsuas. I'm so sad. Thaum kuv saib, kuv los kuv mus, nws tsis muaj ib tug me nyuam li, nws yog lub tsev phem phem tag, ces nws cia li tuag, es lawv muab nws tha nraum zoov. Lawv tuaj tshuab qeej, ces txiv qeej txiv nruas nyob nraum zoov. Nej puas tu siab? Vim nws tsis tau ib qho koob hmoov li, nws tsis muaj leej twg li. Ces tus txiv qeej nyob nraum zoov tshuab qeej li no ces nyob nraum zoov, es lub tsev ces haum nkaus, haum nkaus tus niam ntawd coj mus dai rau ntawm hauv plag xwb, lub tsev twb vau tag ib sab. Qhov ntawd yog qhov peb tsis tau koob hmoov. Koob hmoov yog koj muaj tub muaj ki, muaj xeeb leej xeeb ntxwv. Koob hmoov yog koj tau txoj kev thaj yeeb. Koob hmoov yog nyob ntawm koj tus tuav xam los pab koj. Koob hmoov yog qhov uas nyob mus ib txhis. Tej koob hmoov peb tau nco ntsoov, yog Yexus tsis los yug rau hauv koj es koj tsis ua na, peb yuav ua li cas? Nyob rau Mathais tshooj 1 nqe 24 txog 25 mas hais li no tias, thaum cov neeg txawj saib hnub qub tuaj pom Yexus es nkag lub qhov rooj ko ta, kuv hais nej ntawd nkag los hauv es pom Yexus na. Cov neeg txawj saib hnub qub tuaj pom pem caj sab, tuaj pom Yexus thiab Maivliag nkawd nyob hauv phau tshiab tam sim no peb muab kho hu ua Malis no, rau qhov coob tus tias kom txhob hu ua Maivliag no ces Mary no ces kom muab hu ua Malis no, ces peb muab hu ua Malis. Malis nkawd nyob hauv thiab Yauxej nkawd, ces thaum lawv mus txog hauv ces lawv rho lawv tej khoom tsim txiaj no na, khoom tsim txiaj, nyiaj, kub, tshuaj tsw qab, pam vov pam pua, pub rau Yexus thiab Yauxej nkawd. Lub ntsiab ntawm qhov ntawd yog leej twg? Lub ntsiab ntawm qhov ntawd yog Vajtswv lub hwj chim, kom cov neeg ntawd yuav tsum tau muab cov phaj tshab ntawd rau Yexus es coj qhov ntawd mus rau tim teb chaws Iziv es mus nyob kom Yexus loj me ntsis rau mam li rov qab los. Ces Vajtswv txoj lus qhia thaum peb kawm thi ib mas hais li ntawm no hais tias cov phaj tshab ntawd txaus nkaus Yexus thiab Yauxej mus nyob tim teb chaws Iziv txog hnub Vajtswv hu Yauxej thiab Yexus nkawd mam rov qab tig rov qab los rau pem lub nroog Yeluxalees. Right? Yog li ntawd thaum lawv muab qhov ntawd, lawv muab tej nyiaj tej kub tej tshuaj tsw qab tej qhov txhia chaw muaj nuj nqis heev pub rau Yexus thiab coj mus ua phaj tshab rau nws mus nyob tim teb chaws Iziv. Yog vim li cas leej twg ho paub tias Yexus thiab Yauxej lawv yuav khiav mus tim teb chaws Iziv? Vajtswv yeej paub lawm hais tias yog Yexus tsis tawm hauv lub nroog Yeluxalees Npelehees mus ces vaj ntxwv Helauj muab lawv tua tag nrho qhov tsev, ces yeej yuav tua tau Yexus, rau qhov nws tseem yog me nyuam yaus. Helauj chim heev rau cov neeg txawj saib hnub qub, vim rau qhov cov neeg txawj saib hnub qub dag Helauj hais tias peb mus nrhiav tau peb mam rov qab los qhia koj, koj mam muaj hawm. Tiam sis thaum lawv tuaj nrhiav tau lawm, lawv tsis rov qab mus qhia Helauj, lawv khiav lug kev khiav lawm. Ces thaum Helauj paub tias lawv khiav lawm, lawv lug kev lawm, Helauj thiaj chim heev. Helauj txib tag nrho tub rog tuaj muab cov me nyuam tub 2 xyoos rau hauv tua tag nrho lub teb chaws ntawd, tsis seem ib tug li. Lawv tua li ntawd kom tua tau Yexus, rau qhov cov neeg txawj saib hnub qub tuaj txog rau ntawm Helauj mas nws tsis ua zoo tham thiab, nws txawm tham li no hais tias, tus cawm seej yug los ua vaj ntxwv no nyob qhov twg? Ces vaj ntxwv twb yog Helauj ne, ces vaj ntxwv thiaj chim heev ne, es tseem sawv los sawv kuv chaw los, ces yuav tsum muab cov me nyuam no tua kom tuag tag nrho. Yug thaum twg? Twb yug lawm los? Ua li nyob qhov twg? Tsis paub peb thiaj nug koj. Ces Helauj chim heev, ces thiaj muab cov me nyuam 2 xyoos rau hauv tua tag nrho huv tib si pov tseg. Qhov ntawd yog ib qho uas peb thiaj pom. Yog li ntawd, Vajtswv thiaj li ua tus cwj pwm zog, Vajtswv thiaj hais rau Yauxej nkawd thiab cov neeg txawj saib hnub qub hais tias, nej cia li muab nej cov khoom plig muaj nqis no pub rau tus me nyuam no es nws yuav coj mus ua phaj tshab, mus nyob tim teb chaws Iziv txog hnub kuv hu rov qab los. Ces cov khoom ntawd txaus Yauxej thiab Yexus lawv peb niam txiv tub mus nyob tim teb chaws tid txog hnub Vajtswv hu rov qab. Yog li no hnub no nej tau txais khoom plig, txoj khoom plig ntawd peb tau txais qhov ntawd yog pib thaum ntawd los rau niaj hnub no. Pib thaum ntawd los rau niaj hnub no. Yog li thaum peb paub li no, peb yuav qhia leej twg? Peb yuav qhia zej qhia zos, qhia kwv qhia tij, qhia phooj qhia ywg, qhia teb qhia chaw hais tias tus cawm seej twb los yug lawm. Nej puas zoo siab uas nej pub tau ib yam khoom rau lwm tus, lossis lwm tus tau txais ib yam khoom, lawv puas zoo siab? Vajtswv txoj lus qhia hais tias tus pub Zoo siab tshaj tus tau tas. Yog li ntawd, thaum koj tau pub lawm, koj thiaj pub tag nrho koj lub siab, lub ntsws, lub dag lub zog. Muaj ib zaug txog Christmas, ces poj niam yeej muab cov khoom no txhua txhua rau nws cov xeeb ntxwv tias ib tug mas 50 dollar xwb, ces nws muab kauv ua ib pob. Ces nws mus txog ces nws txawm hais rau cov me nyuam tias los ua ke ntawm no kuv yuav muab khoom rau nej, tiam sis I have nothing na yog. Ces ua me nyuam hais tias, pog, you have nothing, why you give it to us? No yog, yeah, I don't have anything, nothing here no yog. Ces nws muab kauv ib pob loj loj no ces me nyuam mas qhib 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 mus txog ces, o, ib pob niag nyiaj nyob li no hauv tiag. Ces ib leeg 50, ib leeg 50, tus loj tus yau mas nyias muab nyias qhov mas tsis paub hais lawv mas dhia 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 tias, pog, koj thiaj, koj have nothing, why a lot of money here? Thaum zoo li ntawd leej twg yog tus quaj? Cov me nyuam quaj los pog yog tus quaj? Pog yog tus quaj. Pog zoo siab tsis zoo siab ua cov me nyuam ib leeg tau ib qho. Peb cov ntseeg Vajtswv, thaum koj muab ib yam khoom pub rau ib tug neeg twg, koj zoo siab tshaj li qhov koj tau txais. Koj zoo siab tshaj. Es nej puas zoo siab? Es tam sim no nej puas zoo siab tias nej txais Tswv Yexus los nyob rau nej lub neej, txais Tswv Yexus los nyob rau nej, txais Vajtswv txoj lus los yug rau nej, txais tus Ntsuj Plig los yug rau nej, txais txoj kev thaj yeeb los yug rau nej, txais txoj kev hlub los yug rau nej, txais txoj kev cawm seej los yug rau nej. Peb tau txais tej koob hmoov npaum li no, Vajtswv txoj lus tseem qhia meej li no hais tias ib hnub koj thiab kuv peb txoj sia tu, peb chaw nyob nyob twg? Ceeb tsheej. Ceeb tsheej kuv qhia qhov rau nej, thaum peb phau qub mas peb sau qhia tias saum ntuj ceeb tsheej no na, tiam sis phau tshiab kho tam sim no nws hais tias saum ceeb tsheej lawm xwb, tsis muaj ntuj lawm. Ib nyuag txawv zog, saum ceeb tsheej tsis muaj ntuj lawm. Yog peb hais ntuj no peb hais ntawm no xwb, tiam sis saum ceeb tsheej. Yog li ntawd, thaum peb tag txoj sia hauv lub neej hauv ntiaj teb no, peb tseem yog leej twg? Peb tus Cawmseej yog tus yuav coj peb kev. Thaum peb tag sim neej hauv ntiaj teb no, leej twg yuav coj peb kev? Yexus yog Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav coj peb kev, yuav coj mus kom txog ceeb tsheej. Es thaum koj thiab kuv peb mus txog ceeb tsheej lawm, peb puas zoo siab npaum li no? Xib hwb Txooj Zoo, xib hwb Txooj Ntxawg coj los txog no, xib hwb Ntsaus, xib hwb Tswv Xob Xais lawv ho coj tau ntxiv. Lwm hnub peb mus txog saud, peb nyob pem no hais tias cov ntseeg no yog kuv coj, xib hwb Txooj Zoo coj ua ntej, xib hwb Txooj Ntxawg mas coj lawv qab, xib hwb Xais, xib hwb Tswv Xob, xib hwb Ntsaus lawv mas yog cov no txais tos txhua tus nyob ntuj ceeb tsheej ntawm Vajtswv Yexus lub xub ntiag. Es koj puas zoo siab qhov ntawd? Es hnub no puas qhib koj lub siab cia Yexus los yug rau hauv? Hnub no koj puas txais txoj kev thaj yeeb los yug rau koj? Hnub no koj puas tawm ntawm txoj kev uas khib nkhaus, qaug dej qaug cawv, tsis tab ncuab, tsis hlub poj niam me nyuam, tsis hlub leej twg li? Koj cia li tawm qhov ntawd los txais yuav tus Cawmseej. Es hnub no tus Cawmseej los yug rau no lawm, ces yug rau koj lub siab, yug rau koj lub neej, yug rau koj tus cwj pwm, yug rau koj tsev neeg, yug rau koj txoj kev yuav mus ntuj ceeb tsheej. Yog li hnub no peb los ntseeg Vajtswv tau peb plaub caug xyoo lawm, peb tseem rov qab zaum qhov qub los peb sawv lawm. Es hnub no txhob sawv, txhob tsaug zog. Yexus tsis ib lub xyoo twg rov qab los remind nej ib lwm, remind kuv ib lwm. Hnub Wednesday no, thaum sawv ntxov 6 moo, leej twg xav li no: Kuv xav tau koob hmoov, kuv xav tau me nyuam, kuv xav mob zoo, kuv xav kom tej no. Leej twg? Xib hwb Joe, right here, on Wednesday at 6 o'clock in the morning. Xib hwb Joe, xib hwb Joe yuav nyob no. Yog nej cov muaj mob cia li tuaj, nej cov tsis txawj sib hlub cia li tuaj, nej cov xav tau tub tau kiv cia li tuaj. Xib hwb Ntsoog kuv nyob qhov ntawm no kuv yuav thov Vajtswv rau nej kom xyoo tshiab tom ntej no nej ua lub neej sib hlub mus lawm yav tom ntej. Kuv hais rau xib hwb Ntsoog nkawd tias, neb yuav tsum tau tuaj. Ces xib hwb Ntsoog teb rau kuv tias, yog wb ua li ntawd tag, es koj thiab kuv peb es tshuav qhov twg? Es peb yuav pw tsaug zog txog 7-8 moo mas sawv los, 6 moo sawv ntxov tuaj txog no, ces koob hmoov peb yuav tau, txiaj ntsig peb yuav tau. Yog nej niam txiv tsis txawj sib hlub, tuaj hais rau xib hwb Ntsoog tias xib hwb Ntsoog, cas kuv niag poj niam yuav ntxub kuv ua luaj. Xib hwb Ntsoog mas tias qhov ntawd, tuaj txog hais xib hwb Ntsoog tias xib hwb Ntsoog, kuv niam txiv mas tham hluas nkauj li tham hluas nkauj xwb, koj yuav ua li cas? Xib hwb Ntsoog mas muab txoj nyuag hlua uas tham hluas nkauj ntawd txiav pov tseg, kom xyoo tshiab tom no txoj nyuag twb tu mus. Peb yog ib tug ntseeg mas nyob rau xov tooj mas tsis yog nyob tim Nplog teb los xwb. Lub tid nrog lawv nrog koj ua neej los, lub tid ces hnub twg koj tsis muab qhov no ces lawv tias, puas tau no xwb. Ho tiam sis koj tseem muab muab qhov no mas hais nco nco koj, nco nco koj tas zog. Peb paub no xwb. Xib hwb Ntsoog yuav muab neb txoj sab ntawd txiav hnub Wednesday no. Yog leej twg tuaj, tus ntawd yuav tau. Kuv qhia rau nej, tsis yog kuv yuav hais rau nej, kuv twb thov Vajtswv, hnub Yexus los yug, coob kuv twb tau me nyuam na. Es yog koj ntshaw me nyuam ces xib hwb Ntsoog thov Vajtswv. Yog li no, yam uas koj yuam kev tso tseg, yam uas koj tsis paub yuav tau mus kawm, yam uas koj tsis kam hloov yuav tau hloov, yam uas koj pub rau lwm tus es khib khib koj tas zog li, koj yuav tau hloov, yam uas niaj hnub yuam koj es kom koj txhob tuaj ntseeg Vajtswv, kom txhob tuaj tshawj li, tso tseg. Xyoo tshiab 2025, txawm yog kuv tsis yog tuav xib fwb hauv no los, kuv ntsia peb cov ntseeg yuav coob zuj zus ntxiv. Los ntawm koj cia Yexus los yug rau koj thiab kuv peb lub siab, es ib hnub peb yuav nyob ntawm Vajtswv, peb yuav nyob ntawm lub ntuj ceeb tsheej, peb yuav nyob ntawm txoj kev thaj yeeb, peb yuav nyob ntawm txoj kev lub meej mom. Kuv qhia rau nej ib qho ntxiv, muaj ib tug nws peb tias, o xib fwb, kuv niag poj niam mas phem kawg tiag. Kuv hais li no, koj mus mas koj mus thov kiag tuav kiag nws taub hau mas koj thov li no, Vajtswv, ua cas koj muab niag poj niam phem tag npaum no rau kuv? Yog koj tsis hloov tiag ces kuv muab nws tso tseg tiag no lawm puas yog? Ces ob hnub tom qab nws, xib fwb, ua hauj lwm zoo tshaj plaws, poj niam mloog zoo tshaj. Koj puas tau thov li ntawd rau koj tus poj niam thiab koj tus txiv mas? Yog li nco ntsoov, koj txiv, ua cas koj pheej yuav ua luag nraug tag npaum no koj twb tsis paub tias twb yuav tuag na. Tso tseg mas mog. Tej no yog tej qhov teb pab. Yog li no, xav kom peb nco ntsoov hais tias hnub no kuv xav tham txog khoom plig xwb. Yam khoom plig koj muaj, yam khoom plig koj tau, cia li txaus siab rau Vajtswv, ces Vajtswv yuav foom koob hmoov. Xyoo ntxiag 2025, ntau tus yuav tuaj hais rau xib hwb Ntsoog hais tias, o, kuv poj niam wb sib hlub lawm ntau, wb cov me nyuam los zoo lawm ntau, los ntawm peb cia Yexus los yug rau peb lub plawv nyob no. Nej xav tias neeg tsis xav ua phem no los yus yeej xav ua phem kawg mas. Tiam sis mas ua li thaum kuv muaj ib tug tij laug nws hais rau kuv ne, kuv cov me nyuam tsis tsim txiaj, rau qhov ib qho ob qho ntshai nyuag saud. Hauv yog peb paub ntshai tus saud ces peb tsim txiaj xwb tiag. Ho yog tias peb tsis ntshai tus saud na, leej twg tsim txiaj? Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb rau xyoo tshiab. Happy Christmas rau txhua tus thiab Happy New Year rau peb rau xyoo tshiab no, es kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb thov Vajtswv. Vajtswv me nyuam, peb tus Vajtswv, peb thov qhuas koj thiab ua tsaug uas hnub no koj pub rau me nyuam lub qhov ncauj los cev ob peb yam lus no pub rau peb. Vajtswv, peb thov koj tus Ntsuj Plig los yug rau peb lub siab, peb lub niag siab phem siab txia ntshav kom peb hloov, es xyoo tshiab tuaj lawm, kom tus cwj pwm tshiab peb yuav tau coj, tus yam ntxwv tshiab peb yuav tau coj, lub neej tshiab peb yuav tau coj, dej tshiab los kom peb tau haus, qav tshiab los kom peb tau noj, lub meej mom los kom peb sawv daws tau los coj. Peb kom peb txawj sib hlub, txawj sib tuav tes, peb yuav ua lub neej rau koj tau ntsej tau muag los ntawm peb tus Tswv Yexus los yug rau peb lub plawv. Vajtswv, thov koj hlub peb, pab txoj lus no kom coob tus yuav to taub, peb ua koj tsaug. Tuav Tswv Yexus Khetos lub npe thov, Amees. Amees.